machine électrique ou bien un récepteur électrique avec un courant alternatif consomme des différents types de puissance. À quoi correspondent ces différentes puissances électriques? Pourquoi faut-il limiter la puissance réactive? Comment réduire cette puissance réactive consommée par les récepteurs? Toutes ces réponses et bien d'autres sont détaillées sur cette vidéo. J'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo. On va voir dans cette vidéo le triangle des puissances. Alors, on va commencer par le premier type de puissance, c'est la puissance active. Alors, la puissance active, on peut dire que c'est la puissance utile, d'accord, qui est transfert à un travail et d'hyperjoule. C'est-à-dire, on a la puissance active, il y a la puissance utile, يعني ديك القدرة المنفعاتية اللي كيكونسوميها لنا ان ريسيبتور اللي ينتفع بها واحد لو ريسيبتور. D'accord? C'est-à-dire c'est la puissance utile. C'est la puissance utile qui est transfère le travail, un travail mécanique par exemple le cas d'un moteur électrique واحد la partie منها كتمشي ce qu'on appelle les pertes joules. D'accord? Donc la puissance active on peut dire ممكن نقولوا بأنها هي ديك la puissance utile. L'unité ديالها هي الوات. D'accord? Alors, on va voir la relation ou l'expression de la puissance active dans le cas ديال monophasé et triphasé. Alors, dans le cas ديال monophasé, c'est-à-dire monophasé, on a deux types de monophasé. On a soit phase et neutre ou bien phase et phase. C'est-à-dire phase. On a le neutre ou bien monophasé, on a deux phases. Alors, P, pas de le cas, égale V fois I fois le cos phi. Et dans le cas d'il monophasé par deux phases, on a P égale U fois I fois cosinus phi. D'accord? Avec V, il y a la tension. La tension entre la phase et le neutre. U, il y a la tension entre phase et phase. Entre phase et phase, bien sûr, le volt, l'unité, c'est par volt. I, c'est le courant. Ampère. Phi, c'est le
alors في هو le déphasage entre la tension et le courant. La tension et le courant. Au cosinus phi qui est le rapport de. Alors le cos phi c'est le rapport de puissance. Ça c'est pour le monophasé. Pour le triphasé, on a P égale racine de 3 fois U fois I fois le cosinus phi. Avec U, c'est la tension entre les phases. I, c'est le courant. Et le phi aussi, c'est le déphasage entre la tension et le courant. Et cos phi, c'est le facteur de puissance. D'accord? Ça, c'est pour la puissance active. Maintenant, on va voir le deuxième type de puissance, c'est la puissance réactive. La puissance réactive, il apparaît pour les récepteurs inductifs et capacitifs. يعني أن la puissance réactive هي كنلقاوها مرتبطة les circuits magnétiques ou bien le champ magnétique. Par exemple, ملي كتكون عندنا l'alimentation ديال داك le circuit magnétique تما كتكون عندنا la consommation d'une puissance réactive. Par exemple, في le cas ديال transformateur, في le cas ديال les moteurs ولا أي ماشين فيها un circuit ولا كتحتوي على واحد le circuit magnétique. Donc la puissance réactive il est reliée et le champ magnétique ou bien le circuit magnétique. Par contre, pour les machines les font seulement des composants résistifs, d'accord, seulement des composants résistifs. يعني واحد الماشين فيها des composants résistifs وما فيهاش des composants inductifs ou bien des composants capacitifs. Donc في le cas de la machine ما كتكونسومي ليناش la puissance réactive mais كتكونسومي seulement la puissance active اللي قلنا عليها هي la puissance utile. Donc on peut dire que la puissance réactive est reliée par le champ magnétique. Où la puissance elle est consommée seulement à l'alimentation des circuits magnétiques. بحال transformateur, بحال les moteurs. Et pour les machines qui contiennent seulement des composants résistifs, mais qu'est-ce qu'on a de la puissance réactive. Alors, on va exprimer l'expression de la puissance réactive pour le monophasé et pour le triphasé.
Alors, pour le monophasé, on a Q égale V fois I fois sinus phi. Bien sûr, ça pour phase neutre. Et pour phase, on a Q égale U fois I fois sinus phi. L'unité ديال la puissance réactive هي الفار. D'accord. V bien sûr il y a la tension entre la phase neutre, I هو le courant, phi هو le facteur, هو le déphasage entre la tension et le courant, et bien sûr on calcule sinus phi. C'est la même chose là. U, c'est la tension dans ce cas entre phase et phase. Pour le triphasé, on a Q égale racine de 3 fois U fois I fois sinus phi. Pour la puissance apparente, c'est la somme vectorielle de puissance active et la puissance réactive. C'est-à-dire, on a de la puissance apparente, il y a la puissance اللي كنلقاو بزاف les plaques signalétiques اللي كتكون indiquée لينا par le fournisseur d'énergie. علاش؟ لأن le raccordement ou l'abonnement d'électricité ou le calcul les dimensions ديال واحد l'installation كيعتمد بزاف على هاد la puissance apparente. Donc c'est une puissance غالبا هي la puissance باش كنتعاملوا في les machines électriques. Donc la puissance apparente égale combien? Bien sûr دائما غنشوفوا في المونوفازي ou triphasé. Alors, في المونوphasé, on a S égale U ou bien V fois I. D'accord? Bien sûr, phase et neutre. Pour phase et phase, on a S égale U fois I. Tel que V, il y a la tension entre phase et neutre, et U, il y a la tension entre les deux phases. Ou bien S égale la racine de P au carré plus Q au carré. Bien sûr, l'unité ديالها هي VA. Pour triphasé, on a S égale la racine 3 U fois I. Ou bien S égale racine de P au carré plus Q au carré. Et bien sûr, P au carré, on va prendre la relation de triphasé, et Q au carré, on va prendre l'expression triphasé. Donc, voilà les puissances qu'on a qui sont consommées في le récepteur ou l'installation électrique. ممكن هادوك les trois puissances ممكن نجمعوهم في هاد le triangle des puissances telles que la puissance active, la puissance réactive, ou il y a la puissance apparente, et bien sûr il y a l'angle fait, c'est-à-dire l'angle de déphasage de la tension et le courant. Et bien sûr d'après les relations ديال Pythagore, parce que هنا بحال واحد المثلث قائم الزاوية. شنو عندنا
P égale cosinus phi fois S. Bien sûr, parce que d'après العلاقة ديال بيثاغور عندنا كوسينوس في إيكال هاد الضلع المحايد على الوتر اللي هي بي على اس. دونك بي إيكال كوسينوس في فوا اس. أوسي شنو عندنا سينوس في إيكال الضلع المقابل على الوتر، دونك كيو سور اس. دونك كيو إيكال اس فوا سينوس في. اي اوسي شنو عندنا هاد دابخي اوسي التيوريم ديال بيثاغور عندنا الوتر او كاري يقال هاد الضلع او كاري بلس هاد الضلع المقابل او كاري. دونك اس يقال لا راسين ديال بي او كاري بلس كيو au carré la relation que nous avons fait la puissance apparente. Donc voilà le triangle des puissances, voilà les différentes puissances qu'on a. Pourquoi faut-il limiter à la puissance réactive? كما قلنا بان la puissance réactive هي واحد la puissance qui n'est pas utile، يعني واحد la puissance اللي حنا ما كنستافدوش منها، داكوغ، يعني ما كتحولناش على شكل ان طرافاي. ودونك لا ماشين كتكونسومي هاد لا بويسونس مي دون اي استفاده منها، بالعكس ان هاد لا بويسونس رياكتيف كتخلق لنا واحد لي شوفمون او نيفو ديال لي كوندكتور الكتريك، c'est-à-dire لي كابل d'alimentation. كيما رسمت هنا في لو شيما واحد لا فالور صغيره ديال لا بويسونس رياكتيف اللي هي هادي داكوغ، يعني نقصنا من هاد لا بويسونس رياكتيف. دونك عطاتني واحد لونغ اللي هو في بلو مع العلم بان هاد لونغ في اللي بالزرق صغيره بيان سور على هاد في اللي هي بالكحل. اي بيان سور كما كنعرفوا بان الكوس ديال اي زاويه كوس في كيكون محصور بين اش و اش، كيكون محصور بين 0 و 1، داكوغ. شكون اللي كيعطيني 0 كيعطيها لي الكوس ديال بي سور 2، يعني الكوس ديال واحد الزاويه 90. تلك شكون اللي كيعطيني ال1 كيعطيها لي الكوسينوس ديال 0. يعني كما كنلاحظوا باش نحصل، يعني الكوس ديال 1 كيعطيني الكوس ديال 0 كيعطيني 1، والكوس ديال بي سور 2 كتعطيني 0. يعني باش نحصل انا على واحد لو فاكتور دو بويسونس اللي هو كبير، شنو خاص تكون عندي؟ هاد في خاصها تكون صغيره، و بوغ واحد لو فاكتور دو بويسونس اللي هو صغير هاد لو في هادي كتكون كبيره. اشاك فوا حنا كنصغروا ولا كنقصوا من هاد لا بويسونس رياكتيف هاد لو في كيصغر، داكوغ، لو في كيصغر. وملي كيصغر لنا لو في لو فاكتور دو بويسونس سيتادير لو كوس في كيكبر. سي بور سولا دائما في اي انستالاسيون الكتريك ولا اي ريسيبتور الكتريك لوبجيكتيف ديالنا كيكون هو اميليوري داك لو فاكتور دو بويسونس، يعني نحاولوا نكبروا هاد لو كوس في. هاد لو كوس في كيكبر ملي كتصغر لينا بيان سور هاد في، وبالتالي كتنقص هاد لا بويسونس رياكتيف. سيتادير ملي كنسمعوا amélioration ديال لو فاكتور دو بويسونس، c'est-à-dire نحاولوا نقصوا من ديك لا بويسونس رياكتيف اللي ما كتفيدنا في حتى حاجه، يعني ما عندهاش واحد سي با واحد لا بويسونس اوتيل، بالعكس انها كتسبب لنا لي شوفمون ديال لي كوندكتور. الوغ اون بو اكرير هادشي اللي قلنا، انه ملي كتكون عندي واحد لو في واحد لو كوس في اللي هو كبير، هادشي كيعني بانه هاد في كتكون صغيره، هادشي كيعني بان هاد لا بويسونس رياكتيف كتكون حتى هي صغيره والعكس. الوغ maintenant
On va voir la méthode باش حنا améliorer le facteur de puissance, c'est-à-dire la méthode باش اننا limiter la puissance réactive. Bien sûr, on ajoute un condensateur en parallèle. Alors, pour améliorer, le cos phi qui a automatiquement limité la puissance réactive, d'accord, on ajoute un condensateur pur en parallèle مع l'installation, avec l'installation ou bien avec en parallèle مع la machine لين. D'accord, علاش؟ لأن الكوندنساتور هو premièrement أولا الكوندنساتور اللي كنديروه en parallèle. Voilà par exemple un réseau, voilà l'installation لنا. Donc on ajoute واحد الكوندنساتور en parallèle مع l'installation. أولا هذا الكوندنساتور paie la puissance active ديال الكوندنساتور égale à 0, c'est-à-dire هو ما كيكونسوميش واحد لا بويسونس اكتيف، وبالتالي لا بويسونس اكتيف اللي غادي تستافد منها هاد لانستالاسيون غادي تبقى هي نفسها. ثانيا ان لا بويسونس رياكتيف اللي كتكون عندنا ان كوندنساتور كتكون كتعطيني موان U و I نديرو سامبل طونسيون فوا سيس في كتعطيني بلو موا. دونك هاد لو موا هذا بحال كنقولو كنديرو لا كومبونساسيون ديال لا بويسونس رياكتيف. باغ اكزومبل عندي لا بويسونس رياكتيف اللي غادي تكون عندي هنا او نيفو ديال لانستالاسيون غادي تكون عندي باغ اكزومبل حنا نقولو 100 فار، داكوغ، او نيفو ديال لانستالاسيون. و الكوندنساتور نقولو بانه الكوندنساتور غتعطيني ناقص باغ اكزومبل 60 فار. دونك لا بويسونس ما بقاتش عندي 100. بيان سور هاد لا بويسونس دابري تيوريم دو بوشرود لا بويسونس توتال هي لا بويسونس رياكتيف ديال لانستالاسيون بلس لا بويسونس رياكتيف ديال الكوندنساتور، يعني 100 زائد ناقص 60 اللي هي 100 ناقص 60 تعطيني 40. دونك نقصنا من لا بويسونس رياكتيف اللي كانت 100 فار رجعت عندنا سولومون 40 فار باش زدنا واحد الكوندنساتور اون باراليل. Alors c'est ça les types la puissance les puissances اللي عندنا. Et aussi pourquoi اننا كنحاولوا نليميتيو من هذيك لا بويسونس رياكتيف لاننا تو سامبلومون ما كنستافدوش منها. و لا ميثود باش كنليميتيو هذيك لا بويسونس رياكتيف هي ان كوندنساتور اون باراليل. J'espère que l'explication est bien claire. Merci pour votre attention. Laissez vos commentaires et bonne chance.